Yho, tata. Ndikhuluma ngoba xa kaxaba iserious apha esikolweni. Yintoni kwethini? Tisha uyangigrogrisa. Uthi uba ndenza homework yakhe ngomso uzandibonisa amagqibeza engqele. Shi. Ingaba yintoni amagqibeza engqele, tata? Amaqhekeza engqele. Amagqibeza engqele. Hayi kwethini, userious? Tsho kanjalo. Awazi amaqhekeza engqele? Lo watya oko amaqhekeza engqele awazi ngoku. Tshini, yemadoda. Tshini, yemadoda. Undixela uba awazi oyena mntu uza kubonisa amaqhekeza engqele ndim lo. Nanga amaqhekeza engqele mfondini. Nanga. Yintoni le? Yes, ngamaqhekeza engqele. Pieces of ice, amaqhekeza engqele. Oh, yeah, utisha. Tshini kwethini? Yintoni umuncu kangaka mani? Sundisokolisa mani. Tshini, umuncu mani kwethini mani? Suka.